Perang jadi perang nih. Tambah pesek tuh hidung. Oh, lu begitu. Lu mau matiin gua apa mau ngidupin gua? Mendingan lu bunuh gua hidup-hidup deh. Ini apa-apaan sih nenek-nenek datang-datang bunuh segala macam apaan? Orang lu cemburuan aja sama gua. Buruan udah jambut kayak Demi Moore begitu dandanan, udah baju kayak KBP kuning hijau. Aduh, aduh, aduh. Eh, Kenapa nih? Aduh, mules lagi. Lah, Ilok gua bangga begadang. Aduh, Mat, gua berak-berak. Berak-berak. Iya, Mat. Aduh. Gua, Mat, Oh. dibeliin jamu mampet sama malu. Gua minum sebungkus. Terus? Lah terus gua 3 kali. Gua kurang mampet nih. Gua minum lagi sebungkus. Mat, semalaman gua ke belakang terus. Udah 2 bungkus itu ya? Iya, 2 bungkus. Nah, semalaman atau gua salah dah gua ngomong dah. Terus pas ketiga malam, ketiga bungkusnya tuh? Ketiga bungkusnya. Baik. Baik. Orang kata gua kenyang ke belakang. Ada 25 kali kali semalaman. Semalaman? Iya, udah ngocor terus, ini perut gua udah kering, Mat. Gawat nih. Aduh, Mat. Mat, tolong coba sekarang lu bacain, Mat. Lu baca nih, apa gua mesti minum 2 bungkus, apa 3 bungkus, apa 5 bungkus, apa mesti bungkus-bungkusannya gua minum? Emang mah belinya jamu apaan sih? Mampet? Katanya jamu mampet, lu rewel amat sih, Mat. Tuh. Jaja, Mumu. Jaja, Mumu. Apaan tuh? Janu. Jamu. Jamu. Cucu. Cucu. Cici. Cici. Cuci. Oh, cuci. Ngajarin anak TK susah nih. Aduh, gigi gua kena kalung lu, Mat. Nggak sengaja. Nggak sengaja. Apa yang bunyi? Tadi baru Kalau kalung begitu dipakai. Gigi gua copot lantaran kalung lu, lu. Tadi baru sampai mana? Baru sampai cuci. Cuci, rupaan mulu lu. Jaja, Mumu, jamu. Cucu, cici. Cuci. Apa, per, per. Lemper. Makanan mulu. Berak-berak jangan makan lemper. Tadi katanya per. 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 R, uru, at, kuru. Rut. Rut. Per. Perut. Nah, jamu cuci perut. Oh. Nih, yang mau beli jamu cuci perut, bukan jamu pampet. Tahu nggak? Jadi salah malu. Salah. Wah, bener-bener dah. Ti! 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 Pakai sweetan kali, Mak. Sweet. Kayak nyamperin kali. Dia di dapur kali. Oh. Keluar ini. Keluar. Tuh, ya nggak? Mereka aja kayak anak kecil aja. Oh, perang jadi perang nih. Tambah pesek tuh hidung. Oh, lu begitu. Lu mau matiin gua apa mau ngidupin gua? Mendingan lu bunuh gua hidup-hidup deh. Ini apa-apaan sih nenek-nenek datang-datang bunuh segala macam apaan? Orang lu cemburuan aja sama gua. Buruan udah jambut kayak Demi Moore begitu dandanan, udah baju kayak KBP kuning hijau. Aduh, aduh, aduh. Eh, kenapa nih? Aduh, mules lagi. Lah, lagi dibilanginnya. Nih lu nih. Nih lu baca nih. Nih lu lihat nih. Apaan? Tuh si Mama tuh bilangin katanya ini bukan jamu mampet, jamu ngocor. Ini saya kurang bagaimana sayang sih emak, sakit perut. Dibeliin jamu, no, pada ngecer-ngecer. Sayang bersihin si Mamat mana mau. Ya kan gara-gara lu beliin jamu begini. Gara-gara kenapa itu kan jamu mampet? Jamu mampet apaan? Gua malah bocor semalam-malaman. Bocor. Alasan aja. Lu tanya si Mama tuh yang udah dibaca. Patah hati bilangnya jamu mencet-mencet. Patah hati emang gua punya pacar orang mana, Ti? Bukan kayak lu. Bisa aja dibilang genit, gue yang dibilang genit. Lu yang semalaman dandan sampai 7 kali. 7 kali. Ini jamu aja tadi ngobrol. Apaan? Siapa yang ngomong? Coba. Apaan sih? Bukan yang ngomong, ini kenyataan, bukti nih. Tuh, baca. Bisa nggak lu baca lu? Siapa bilang? Lu kan kayak gua buta kerupuk. Bukan buta kerupuk. Iya, siapa yang Buta bilang huruf. ini? Siapa yang bilang jamu nih, jamu cuci perut, siapa yang bilang? Ini si Mama, Ti. Oh, dia nih, yang kelas ini. Kalau suruh beli jamu ngobrol mulu. Lu memang bener sama orang tua lu mau jahat. Apa Ya. nih? Fitnah, fitnah terus. Fitnah, fitnah nih. Kenyataan nih, baca, baca. Kenyataan apa lo? Memang lu biar sayang sama nenek lo. Bukan biar sayang. pas nenek lu jual buat lo. Begitu? Malu orang bibirnya tipis bisa banget ngomong. Ngomong. Suruh beli jamu ngobrol dulu. Kalau ngomong udah kayak kacang direbus. Kurang ajar. Kurang ajar. Mamat nggak baca ini. Mamat nggak baca ini. Baca, baca tolong baca. Jangan bohong lu, jangan fitnah lu ya. Nih, baca nih, tuh. Baca coba, coba apa kalau pinter. Galak mau diajarin galak. Makanya nih, baca. Tuh, aja Mumu. Ya jamu emang gua juga tahu. Jamu cucu, cici. Cuci. Iya, cuci. Terus apa lagi tuh? Emak beli nih jamu cuci perut. Jamu cuci Cuci perut. perut. Ah, masa sih? Oh, Percaya nggak jamu Masa cuci sih, perut. Bob? Ya, Mbak, jangan-jangan nih ketukar. Waktu beli jamu, ada orang katanya yang susah buang air udah seminggu. Dia beli ini jamu cuci perut. Saya beli jamu yang mampet, ketukar kali dia, Mak. Lu orang kalau kebanyakan ngomong di warung, Ngomong apa? obat ketukar kagak dilihat-lihat lagi. Mana tahu? Ah, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, yang tentunya pada kesempatan siang hari ini kita sama-sama berkumpul itu dalam rangka untuk belajar. Belajar mana? Yaitu kita harus membebaskan daripada buta huruf, terutama di lingkungan kita ini. Tentunya para hadirin dan bapak-bapak ibu sekalian, saya berterima kasih sekali lagi yang kelihatannya warga kita semua bersemangat dalam rangka memerangi buta huruf ini. Iya, Pak. Dan dengan itu baiklah sebagai pengajar, yaitu saya tugaskan kepada Bapak Malik. Bapak Malik. Mama. Ngomong kayak orang kelelep juga. Pak Malik, saya persilakan. Siapa? Untuk mengajar. Dong, tuh anak nangis tuh. Bu, anaknya coba tetein, Bu. Anaknya ya, anak panci. Udah gede, udah nggak nete. Hah? Udah gede, Nggak nete? udah nggak nete. Mandiin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anak RT Malik. Kepada saudara-saudara Para hadirin. Lah ini pruis begini. yang mana tadi Yang saudara mana adalah saya benar-benar merasa gembira. Wah, ada ehonya ya. Saudara telah mendengar atas apa kehadirannya Satu orang yang mengajar satu orang. Ini Pak RT gimana? saudara Pak RT Malik. Bangkrok nih, Pak Lurah, Mak Lurah. Pak RT. Pak RT. Udah pada diem. Biarkan Pak. Yang dengerin yang mana ini? Nggak tahu, kita sih diam aja deh. Nah, supaya saudara-saudara saya minta tenang. Itu ya kita karena mungkin diberi kesehatan. Lurah, udah Lurah. Ini sampai saya dengerin nih. Yang saya tugaskan Mali, ya. Ini dua-duanya pada mau. Enggak, memang dia mungkin pengertian aja, saudara. Oh, ini. tenang, tenang. Enggak apa-apa. Aja. Saya minta kepada saudara-saudara. Kita Bilangin dong. Bilangin dong, nama gue disusun. Pak, saya yang ngajar kan, Pak? Aduh. Yang saya tugaskan Mali. Mali. Tuh, saya enggak. Jadi saya kepada saudara-saudara. Dan begitu juga. Iya. Mana ini? Karena begini Pak Mali, Ya Pak. sehubungan dengan Pak RT ini kayaknya nggak mengerti dan nggak mendengar kata-kata kita. Iya, Pak. Nah sekarang wayahnya Bang Mali ini Ngalah. Ngalah. Seharusnya kita serahkan kepada dia aja. Oh gitu Pak. Nah, kalau gitu saya umumin dulu masyarakat Pak. Oh silakan. Kepada saudara-saudara sekalian, yang mana mungkin dalam hal ini ya mungkin karena RT saya kupingnya. Tahu kan dia kupingnya apa? Iya. Jadi untuk sementara ini Dan karena mengenai pelajaran-pelajaran ini, jadi maksudnya jadi Untuk sementara ini digantikan kepada Pak RT. Pak RT. Pelajaran pelajaran ini saya serahkan kepada saudara Malik. Satu, dua, Ini Pak. Tenang, tenang, tenang. Pak RT, Pak Bolot ini yang diserahkan kepada Malik. Kalau Pak RT mau ngajar dipersilahkan. Baik kalau gitu, mari kita sama-sama memperhatikan pelajaran-pelajaran ini. Waktu dan tempat kami silakan kepada saudara Malik. Lurah bagaimana ini? Aduh, Ya kalau dia udah menyerahkan begini berarti Pak Malik jalankan tugasnya. Silakan, silakan nanti. Tadi udah diumumin katanya urung. Urung, Kemarin. Ya. Tenang, tenang, tenang. Sekali lagi saya mohon maaf dengan apa yang dikatakan dengan Pak RT itu. Jadi sementara ini saya dikembalikan untuk mengajar saudara-saudara itu. Nah ini kebarusan kepada yang bicara itu. Jadi saya.